Masana bwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Msika wa fodya autsekulira ku Lilongwe ndi pempho kwa kampani zogula kuti adzigula fodya pa mtengo wabwino. Boma limanga mlatho oyembekezera wa mkoma mu msewu wa M5 m'boma la Nkhotakota. Ndipo bungwe la FACT Malawi lati kusowekera kwa mauthenga okhudza kugonana ndi uchembere wabwino likupitirira kukhala vuto kwa achinyamata. Takulandirani mu nkhani zathu. Nduna ya zamalimidwe a Rosa Mbilizi lero yatsekulira malonda a fodya ku msika wa Chinkhoma ku Kasungu ndi pempho loti ogula agule fodyayo pa mtengo wabwino kuti alimi apeze phindu kuchokera ku ntchito yawo. Pamene msikawo umayamba fodya wina amamugula $3 ndipo mtengo ochepetsetsa unali $1.20. Ambilizi apempha alimi kuti apitilize kulima fodya wapamwamba yemwe angakhale ndi chikoka kumsika. Ndunayi yati unduna wake ugwira ntchito ndi okhudzidwa ndi mbewu ya fodya pofuna kuthana ndi mavuto omwe ali mu ulimiwu. Ndipo msika wa fodya autsekulira ku Lilongwe ndi pempho kwa kampani zogula kuti zizigula fodya pa mtengo wabwino kuti nawo alimi azipeza phindu. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi ndiwo anena izi ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe potsekulira msikawo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Yafikanso nthawi imene alimi a fodya amalandira malipiro awo chifukwa cha thukuta limene akhetsa polima fodya. Mbali inayi akuthandizira kuti dziko lino lipeze ndalama zakunja forex. Potsekulira malonda a fodya ku Lilongwe, nduna ya zamalimidwe a Rosa Mbilizi yapempha makampani onse ogula fodya mdziko muno kuti choyambirira aziyika zofuna za alimi patsogolo pambuyo pa china chilichonse. A Rosa Mbilizi achenjeza kuti pasapezeke ogula fodya wina aliyense amene azigula fodyayo pa mitengo yotsika kwambiri yosiyana ndi imene boma lakhazikitsa. Pamenepa a Rosa Mbilizi atsimikizira alimi mdziko muno kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika layika mtima kwambiri poteteza alimi ku nkhanza zina zilizonse zimene amatha kukumana nazo, kuphatikizapo kudyeredwa masuku pamutu ndi makampani ogula fodya. Ambilizi anapemphanso makampaniwo kuti ngakhale dziko lino lalima fodya ochuluka kwambiri, nkofunika kuti makampaniwo agule fodya yense ngati momwe adachitira malonda a fodya a chaka chatha. Iwo apemphanso bungwe limene limayang'anira ulimi wa fodya mdziko muno la Tobacco Commission kuti liwonetsetse kuti alimi akulima mulingo wa fodya yekhayo ogwirizana ndi amene ogula akumufuna. A Rosa Mbilizi apemphanso a Tobacco Commission kuti nthawi yakwana tsopano yokuti ayambe kupeza njira zina zopangira katundu osiyanasiyana kuchoka ku fodya malo mongodalira kugulitsa fodyayo ngati momwe zikuchitikira panopa. A Rosa Mbilizi anapemphanso alimi kuti asamale kwambiri chilengedwe kamba kuti nchofunika kwambiri pa ulimi wawo wa fodya, komanso apewe kulembana ntchito kuti adzigwira ntchito m'minda ya fodya pofuna kuti fodya ochoka kuno ku Malawi azikhala kuti wakwaniritsa zonse zofunikira zimene ogula fodya ngakhalenso opanga katundu osiyanasiyana a fodya amadzifuna ku mayiko akunja. Pa ntchitidwe otulutsa fodya kuchoka mdziko muno kupita naye mayiko oyandikana nawo, a Rosa Mbilizi achenjeza kuti ntchitidwe umenewu si wabwino ndipo usachitike. Tikatenga fodya wa pa contract ameneyo ndaona kuti akugulidwa kwambiri, akugulidwa bwino kwambiri, ndipo tikwayamikira ma buyers athu kuti apitirize zimene ationetsa koyambirira kuno. Mmene ndimabwera kuno, a President Professor Arthur Peter Mutharika anandiuza motsimikiza kwambiri kunena kuti ndapange woni anthu alimi athu even mavenda kuti asatuluse fodya mdziko muno, ndipo tigwirisa ntchito nthambi zathu zonse zachitetezo kuti fodya wathu atetezedwe asatuluke kunja kwa dziko lino. Abi Matanda ndi wachiwiri kwa wapampando wakuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la Tobacco Commission, ndipo akuti bungwe lawo ladzipereka kuonetsetsa kuti ntchitidwe ozembetsa fodya kupita naye mayiko oyandikana nawo usachitike mdziko muno. Si cholinga cha boma linolo kuti mitengo itsike, chifukwa tikudziwa mulimi wavutika bwanji kuti akatulutse fodya wakeyo
grading yapangika bwino ndi high professional people amene amadziwa kuchita grade foja. Ndiye mitengo imene amabweretsa kuti ndi mwakuti iyenera kukhala imeneyo yosachepera, chifukwa sitikubera munthu komando tingokambirana ndi ogula adziwe kuti foja uyuyu anthu amalimawo amuzunzikira. Chaka chino dziko la Malawi lili ndi makampani asanu ndi atatu 8 amene akugula fojayo, ndipo pa tsiku loyamba mitengo inali pakati pa $1.90 kukafika pa $2.50 pa kilogramu. Malinga ndi bungwe la Tobacco Commission, dziko la Malawi chaka chino lalima foja okwana 197 million kilograms, mosiyana pang'ono ndi foja amene ogula akumufuna yemwe ndi olemera makilogramu 170 million. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Wachiwiri oyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa wati maphunziro a sabata zitatu a aphungu a nyumba ya malamulo athandizira aphunguwa kukhala ndi luso lapadera komanso kupititsa patsogolo ntchito yawo. A Musowa alankhula izi pomwe amatsekulira maphunziro a gulu loyamba la aphungu a nyumba ya malamulo omwe ukuchitikira ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi School of Government mu mzinda wa Lilongwe. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Maphunziro a aphungu a nyumba ya malamulo akuti anayamba mzaka za 1990 ndipo akuti athandizira kuphunzitsa aphungu kukhala ndi luso loyenera, kuthandizira zomwe akukambirana kukhala zapamwamba komanso kupanga ziganizo zoyenera mnyumba ya malamulo. Wachiwiri woyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa ati maphunzirowa ndi njira imodzi yothandizira kuti nyumba ya malamulo izigwira bwino ntchito yake. A Musowa ati maphunzirowa ndi othandiziranso kuti aphunguwa adzigwira bwino ntchito yawo yopanga malamulo, yoyimira anthu ndi kuonanso momwe zinthu zikuyendera mdziko. Iwo alimbikitsa gulu loyamba la aphungu omwe akutenga nawo gawo pa maphunzirowa kuti achilimike pa maphunzirowa kuti akapita ku nyumba ya malamulo zokambirana ziziyenda bwino monga momwe zimayenera kukhalira. Maphunziro awa ndiyo aphungu aja kamatuluka kunoko tikagawira ntchito yoti agwire ofesi ya speaker ikapasa azigwira museza kuti akuziwa chimene akupanga. Mukoza kuona tayamba ndi moto tutemu inoyo chifukwa mmene vision ya speaker ilili tayamba ndi moto kwambiri, andifuna tauza male kuti tikangophunzira kuno moto uja ndiye kuti wakwera. Mawu ake mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi School of Government yomwe ikuphunzitsa aphunguwa Asiatu Chiweza ati ulamuliro wa masiku ano umafunika kupitiriza kumaphunzitsa aphungu powathandizira kuti akhale ndi nzeru komanso luso loyenera. Achiweza ati izi nzoyenera popeza zimathandizira aphunguwa kukhala ndi luso, zimathandizira pakagwiridwe ntchito kabwino komanso zimathandiza kubweretsa kusintha mdziko. Ndiye program ngati imene ndikuona kuti inayamba kalekale panopo tapanganso imodzi ndi aparamenti kuti akhale odzitsata mudi alina lilonse la ntchito zimene amagwira. Ndiye tikuyang'ana maphunziro okhudza kuti kodi business ya parliament imayenda bwanji, kodi malamulo ofunika a dziko lino ndi ati, constitution ndi zinthu zina ndi zina. Gulu loyamba la aphungu omwe akutengapo gawo pa maphunzirowa alipo okwanira 45. Maphunzirowa ayikachidwe pa magawo monga malamulo a dziko, mphamvu ndi malamulo omwe amakhudza kayendetsedwe ka nyumba ya malamulo, kupanga malamulo, zaulamuliro, ufulu wa demokrasi, ufulu wa chibadwidwe, komanso kayendetsedwe ka makhonsolo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamtengatenga a Japi Muhango yatsimikizira anthu kuti boma lapeza kampani imene imange mulatho ongoyembekezera wamkoma mu msewu wa M5 ku Nkhotakota. Mulathowo unaonongeka chifukwa cha mvula ya mphamvu imene inakokolola mulathowo ndi kusokoneza mayendedwe a anthu ndi galimoto. Hassan Phiri wafika ndi ripoti ili. Kuonongeka kwa mulathowo kwachititsa kuti anthu avutike pa mayendedwe pa msewu wa M5 mboma la Nkhotakota. Nduna ya zamtengatenga a Japi Muhango ayendera mulathowo kuti aone mmene zinthu zikukhalira ndi kupeza yankho la msangamsanga pa vutolo. Iwo ati boma lapeza kampani ya China Civils imene igwire ntchito yomanga mulathowo kuti anthu ayambirenso kuyenda mosavuta. Chocho ndinokondo kuti lero lino
tapeza contractor China Civils amene wayamba ntchito yokonza bridge la mbali kuti magalimoto azita kuyenda anthu athe kumalumikizana chifukwa vutoli la sukulu za malonda kudera la kuno kunkhotakota kupita kumpoto. Ndunayi yatinso pakadali pano misewu yambiri komanso milatho yaonongeka chifukwa cha mvula imene yakhala ikugwa mdziko muno. Komabe iwo atsimikizira anthu kuti akonza mavuto onse amene achitika m'misewu mdziko muno pofika mwezi wa Disemba. Misewu yathu yonse mdziko muno yaonongeka, ikhala ntchito yayikulu kwambiri kuti tiyikonze. Maona mkwamba apeziratu Profesa Athapita Mutharika Nkulukuta Moyo akhala kukumana ndi makampani osiyanasiyana kuti atithandizire kukuza mzikokuzo misewu chifukwa boma paloka kuti peze ndama zimene zifunike nzankhani. Ndionera pano boma lili ngongole yopita 1 trillion koma kampani ina mapesa mafika mdziko muno. Izi zichocho kuti ndama zimene zazo boma simatani sili matolera. Ndi vuto lekulu. Komabe passport sogolewa Profesa Mutharika tikupira kuti mina kuti sogolera panopo zonse tiyamba kuzikonza kosa pomwe tikati ku yemse ntchito yokonzanso misewu yambiri imene yaonongeka. Mulatho wa Nkoma m'boma la Nkhotakota unakokoloka ndi mvula yamphamvu sabata yatha zimene zachititsa kuti anthu adzivutika kuyenda pa msewu wa M5. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Nthambi yoona zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana mu unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi yayamba ntchito yokhazikitsa mabwalo okambirana nkhani zosiyanasiyana. Polankhula pa msonkhano wokhazikitsa ntchito m'boma la Blantyre ogwirizira udindo wa wamkulu wa nthambi a Lawrence Hussein ati mabwalowa athandizira kufalitsa uthenga oyenera pa zochitika mdziko muno monga za umoyo, chipembedzo, ulamuliro wabwino komanso chisankho pongotchula zochepa. Ruth Chinangwa wadza ndi nkhani yonse. Malinga ndi Hussein, mabwalowa awakhazikitsa ngati njira imodzi yokwanirisa mfundo za chitukuko za 2063 zophunzitsa anthu nkhani zosiyanasiyana. Mabwalo awa akutsatira masomphenya metri nawo ama 2063 a dziko lathu, makamaka zaka 10 zoyambirira pamene tikukamba za kusintha maganizidwe ndi machitidwe ya zinthu zija pa Chingerezi tikuti mindset change. Mindset change singabwere mogwiritsa ntchito mphamvu, ndiye tikutsatenga njira yokuti tiyaphunzitse Amalawi kuti asinthe maganizo awo pa machitidwe ya zinthu. Pa nkhani yophunzitsa anthu ku Malawi kuno kwa nthawi yayitali aliyense akhala ophunzitsa anthu chilichonse chimene akufuna opanda boma kuonapo kuti anthuwa akuphunzitsidwa zotani. Ndiye pano ngati boma tatenga tsopano gawo lakuti tiziyang'ana kuti zimene anthu akuphunzitsidwa ku Malawi kuno zikhale ndi mmene ndondomeko wa boma ulili komanso kuti zinthu zikhale zofanana. Polankhula pa mwambowu bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Alex Ndoko ati mabwalowa alimbikitsa anthu kumadera kutenga nawo mbali pa chitukuko momasuka. Blantyre pakali pano nakuti tikhazikitsa ya pa district level kudzera ku deke yathu komano ngati komatiye kwathu kumene tikapange popairo tikoyambira ndi kwatiye chigalu tikitakati ndi mavuto ndithu nakuti nkhani zokhuzana ndi kuphunzitsa anthu za civic education tazambiti mangu asira amene amakapanga zimene ndi abungwe la naisi komanso mabungwe ena amene aboma komano tinivomereze kuti nakuti ntchito imeja ndi yayikulu Malawi ndi wamkulu ntchito imativuta ndipo yakhale kutivuta kuti tikafikire anthu bwinobwino chifukwa tifundire anthu asinthe mmene amaganizira komanso kuti anthu azikhala ndi umwini pa iwo eni yake ndi dera lawo ndi zitukuko zawo. Pafupifupi mabwalo 400 akuyembekezeka kuwakhazikitsa maboma onse a dziko lino ndipo boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 5 billion kwacha pa ntchitoyi. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Msika wa fodya autsekulira ku Lilongwe ndi pempho kwa kampani zogula kuti adzigula fodya pa mtengo wabwino. Boma limanga mulatho oyembekezera wa Nkoma mu msewu wa M5 m'boma la Nkhotakota. Ndipo bungwe la FACT Malawi lati kusowekera kwa mauthenga okhudza kugonana ndi uchembere wabwino likupitirira kukhala vuto kwa achinyamata.
takulandiraninso mu nkhani zathu. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka masiku 14 kuti oyimira boma komanso oganiziridwa apereke zikalata zawo ku bwaloli pa mlandu okhudza mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda komanso Alfred Dala Kadula. Awiriwa akuwaganizira kuti amafuna kupha a Frank Chiwanda mu mwezi wa February chaka cha 2021. Tili ndi ripoti ili la Olive Phiri. Pamene bwalo linakumana lolemba kuti oganiziridwa awauze kuti mlandu wawo upita ku bwalo lalikulu, oyimira oganiziridwa kukhwima mchizi anapereka pempho ku bwaloli. Iwo ati mbali yawo ikukhulupirira kuti bwaloli likuyenera kuchita kafukufuku osonyeza umboni wa mbali ya boma mlandu usanapite ku bwalo lalikulu. Ifeyo ngati ku defense timaona bengati kuti pali zinthu zina zimene court liyena kuwunikira bwinobwino kesi isanapite ku high court. Chikhulupiriro chathu tikuganiza kuti palibe mlandu wina uliwonse umene Achimwendo anapalamula, pachifukwa chimenecho sakuyenera kuzunzika kuti mpaka zikafike ku high court, pomwe panopa papita miyezi 4 aboma sanatipase umboni wina uliwonse umene ali nawo zokhuzana ndi nkhani imene anena kuti Achimwendo anapanga. Oyimira mbali ya boma pa mlandu adziko ndi anthu malunda ati mbali yawo sinalandire kalata la pempholi mu nthawi yabwino kuti iwowo apereke kalata zawo pa pempho la ambali yoganiziridwa. Owayimirira anthu awiriwa anapempha bwalo kuti iwo akuona kuti mlandu umeneyo siwoyenera kuti upite ku bwalo lalikulu, ndipo anapempha kuti pakhale kafukufuku okuti bwalo limene laling'ono lipange mlandu asanapange chiganizo chopitisa ku bwalo lalikulu. Ife boma tinadzidzimutsidwa, choncho tinapempha kwa bwalo kuti atilole kuti ife kuyankha kwake kwakukulu kukhale kochita kulemba, ndipo bwalo agwirizana nafe atipasa masiku 14 kuti ithe kukonzekera zikalata zathu ndi kupereka ku bwalo limeneli. Bwaloli lika pa 8 May chaka chino kuti mbali ya boma komanso yoganiziridwa akapereke zikalata zawo pofuna kupereka mwayi ku bwaloli kuti likhazikitse tsiku lomwe adzamve mlandu. A Richard Chimwendo Banda komanso Alfred Dala Kadula anawamanga mwezi wa December chaka chatha powaganizira kuti amafuna kupha Frank Chiwanda mchaka cha 2021. Adindo okhudzidwa ndi ntchito yoteteza malo osungira nyama zakutchire komanso mbiri yamakedzana a Lake Malawi National Park awapempha kukhala ndi luso komanso ukadaulo pa ntchito yoteteza zachilengedwe. Mkulu wa ofesi ya zaulimi ku khonsolo ya Mangochi Anditani Maluwa anena izi ku Mangochi pomwe amatsekulira maphunziro a masiku 5 omwe akonza ndi abungwe la UNESCO. Maphunzirowa ndi ofuna kupereka upangiri kwa adindo omwe amagwira ntchito yoteteza nyama zakutchire komanso zinthu zamakedzana zomwe zimapezeka mu nkhalango ya Lake Malawi National Park. Sotin Ndazi walemba ripoti ili ndipo akuwerenga ndi Owen Mavula. Ogwira ntchito yoteteza zachilengedwe ku Lake Malawi National Park ayamba maphunziro owathandizira kukhala ndi ukadaulo wa momwe angagwiritsire ntchito ndondomeko zamakono zotetezera malo azachilengedwe. Polankhula pomwe amatsekulira maphunzirowa, mkulu wa ofesi ya zamalimidwe komanso chilengedwe ku khonsolo ya boma la Mangochi Anditani Maluwa ati akudziwa kufunika koteteza malo azachilengedwe chifukwa amathandizira ntchito zokopa alendo komanso kupereka mwayi wa ntchito. Malo ngati amene aja ife kuti mapita akuti makatolera misonkho ndi zina zote zimene zimathandizira kwambiri poyendesa khanso yathu. Kuposera apo malo amene ajawo akuthandiza kwambiri anthu aku Mangochi popereka ntchito. Kuno kuti ndi population yathu about 1.4 million. Pafupi mwina mwake 1/3 ya population imene ndi achinyamata. Ndi amene wo ambiri mukanga sendo kuti anapeza mwayi malo okupa alendo osiyanasiyana kuphatikizako ku Lake Malawi National Park. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe lolimbikitsa ntchito yoteteza zinthu zamakedzana la UNESCO mchigawo chakumwera kwa Africa a Esnat Mwaka ati bungwe lawo lili ndi chidwi chothandiza kuteteza malo azachilengedwe pofuna kuti anthu ogwira ntchito yopereka chitetezo akhale ndi ukadaulo wa ndondomeko zamakono pa ntchito yawo. Pothirapo ndemanga, mkulu woyang'anira nthambi yoteteza nyama zakutchire a Brighton Kunchedwa ati maphunzirowa athandizira kupereka ukadaulo wa makono pa ntchito yoteteza zachilengedwe mdziko muno. Maphunziro awa ndothandiza kwambiri ndipo ndiwofunikira chifukwa chimene afuna kuti anthu athu atenge ukadaulo izi kuti fufuza kuti tachita bwanji, kuyang'ana mbuyomu tapanga bwanji poteteza malo awa,
tidachita bwino mpati pamene sizidayende mpati ndi nkubweranso nditi pange bwanji kuti pamene sidachite bwino payende bwino. maphunzirowa abweretsa pamodzi akuluakulu ogwira ntchito ku nthambi yoteteza nyama zakutchire, nsomba, sukulu ya ukachenjede ya UNIMA, khonsolo ya Mangochi ndi bungwe la Ripple Africa. Bungwe la FACT Malawi lati kusowekera kwa mauthenga okhudza kugonana ndi uchembere wabwino likupitirira kukhala vuto kwa achinyamata omwe amakhala kumadera akumidzi mdziko muno. Polankhula ndi MBC pomwe amachititsa maphunziro okhudza zogonana ndi uchembere wabwino, wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la FACT Malawi Brian Chumbi wati akufunitsitsa kuti athe kufikira achinyamata ndi mauthengawa kuti adzitha kupanga ziganizo zabwino zokhudza nkhani zogonana ndi uchembere. Pothirirapo ndemanga, mmodzi wa achinyamata omwe amachita nawo maphunzirowa Nema Chitema wayamikira bungwe la FACT Malawi pokonza maphunzirowa ponena kuti awathandiza kuti athe kufalitsa uthenga olondola okhudza nkhani zogonana ndi uchembere. Tapangisa training imeneyi kwenikweni ndi zolinga ziwiri. Choyamba ndicho kuti tiaphunzitse achinyamata m'Malawi muno komanso makamaka ku Blantyre kuno za maufulu awo pa nkhani za uchembere wabwino komanso kugonana. Chachiwiri ndi chifukwa cha project imene tikupanga yokhuza litigation imene nthawi zina achinyamata amatha kukanizidwa ma services ena okhuza nkhani za uchembere wabwino ndi kugonana, chifukwa choti mwina sakudziwa maufulu awo kapena chifukwa choti opereka ma services iwo akuwaona ngati ena ndi ana. Komano chifukwa cha project imeneyi tikufuna tiaziwise tiatsegule m'maso achinyamata kuti iyayi ali ndi maufulu oyenera kuti atha kukalandira ma services osiyanasiyana pa nkhani za uchembere wabwino ndi kugonana. Ifeyo mavuto omwe timakumana nawo okhudzana ndi za SRHR ndikuti anthu ambiri alibe kuthekera kumvetsetsa kuti mavuto awawo kwenikweni atha kupeza chithandizo motani kapena akapeze kuti avutika kwambiri ni ma situation okhudzana ndi the sexual reproductive health yawo atha kupita kutiko kuti apeze chithandizocho. There's lack of awareness. Mavuto omwe tikumaona choyambirira chikhale koma anthu kupeze kuti akutenga mimba sakufuna komanso kumalephera kupanga decision yoti atha kuchosa mimba mu njira yoti ndi ya safe, yotetezeka, yoti iwo miyoyo yawo ikusungika pabwino. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa manja ya chisodzera ya dziko lino Joanna Kachilika wati timuyi yakonzeka kukapikisana nawo ku mpikisano wa NTL mdziko la South Africa omwe ukuyamba lachinayi likudzali. Kachilika wayankhula izi pomwe amalengeza mndandanda wa osewera omwe akupita nawo ku mpikisanowo. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Kachilika wati akukhulupirira kuti osewera okwana 15 omwe watenga ku mpikisanowu akachilimika maka potengera ndi momwe aonetsera pa nthawi yomwe akhala okonzekera. Iye wati osewera onse 30 omwe anachita nawo zokonzekera anachilimika kwambiri ndipo izi zapangitsa kuti akhale ndi osewera omwe aonetsa ukadaulo weniweni. Sikuti tungopita ukangoyenda basi kuti tukayenda South Africa ndokabwera ayi. Komano ndi mmene tapangira zokonzekera zathu ndi mmene tabwerera ndi list imene yoyo. Achita bwino ndithu tukhulupirira kuti tikapita ukoko sitikungangoyendayi tikapambana magemu amene tukasewera ku South Africa. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewera ampira wa manja mdziko muno Vitumbiko Gubuduza wati akukhulupirira kuti mpikisanowu ukapereka mwayi kwa asungwanawa kuti akaonetse luso lawo ku matimu akuluakulu pa dziko lonse. Ifeyo tikukhulupirira kuti njira imene tikuyikayi komanso motsogozedwa kapena ndi support yochokera ku boma komanso ndi kumukulu itithandiza kunena kuti pathway yathu ya atsikanawa ikamakafika ku senior team akhale kunena kuti anthu akhwima kale ndi makompetition amene akusewerawa kuti azikatha kusewera pa mlingo waukulu. Mkulu na chitukuko cha masewero ku nthambi ya boma ya Malawi National Council of Sports Wiza Msoya wati kukhala ndi timu ya chisozera yokwanira monga iyi ndi njira yabwino pofuna kukhala ndi timu yaikulu ya mtsogolo. Ndondomeko ngati zimenezi zofunikira kwambiri chifukwa mudziwa ino kuti osewera amene amasewera pa mpikisano ikuluikulu amene azikhala kuti akusulidwa bwino kuchokera ku chiyambiko. So akamasewera mpikisano ngati imeneyi ya saizi iyi zimathandiza amene akukonzekera kuzasewera mpikisano ikuluikulu kutsogoloko. Maiko Malawi ndi Zimbabwe awayitana ngati alendo ku mpikisanowo omwe ukuyamba lachinayi pa 24 April mpaka pa 2 May.
timu ya malawi ikayamba kusewera ndi timu ya KD Queens ndipo isewera masewero okwana 8. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. msika wa fodya autsekulira ku Lilongwe ndi pempho kwa kampani zogula kuti adzigula fodya pa mtengo wabwino. Boma limanga mlatho oyembekezera wa mkoma mu msewu wa M5 m'boma la Nkhotakota. Ndipo bungwe la FACT Malawi lati kusowekera kwa mauthenga okhudza kugonana ndi uchembere wabwino likupitirira kukhala vuto kwa achinyamata. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready.